Família matebian Bernardino Ximenes Brites simu ona nia isin-mate hafoin autópsia Hospital Nasionál Guido Valadares, Dili. Família husi vítima omisídiu lori sai Bernardino Ximenes Brites nia mate-isin husi Hospital Nasionál Guido Valadares, Dili, iha loron 15 iha fulan Maiu tinan ne'e. Matebian Bernardino Ximenes Brites hakotu iis iha Hospital Nasionál Guido Valadares, Dili, sábadu loron 13 fulan Maiu tinan 2023, tanba konfrontu entre grupu iha Lurumata, suku Fatuhada, Dili. Ekipa médiku luta atu halo tratamentu saúde ho kuidadu ba matebian ne'ebé sofre kanek todan maibé la konsege salva vida. Atu ajuda prosesu legál tuirmai, família konkorda ho ekipa investigasaun hodi halo autópsia. Hafoin autópsia, família lori fali mate-isin ba uma hela fatin hodi hein serimónia funerál. Problema iha fatin ne'e. Fatin ne'e. Ne'ebé ha'u hanesan ko'alia loos, nia mate ona. Espera para mate aku. Problema kalau seidauk, problema ne'e, ema vítima ne'e, ya. Ne'e la tuir ka, tuir regra ka. Ne'e la animál ida be. La'o ida ka, animál ida mate iha fatin. Jadi prosesu ne'e la'o Estadu. Animál ida itu mate iha fatin ida, soalnya la iha dalam, soalnya mana iha, betul ema. Itu la'o. Caetano Ximenes Freitas sente triste no ho akontesimentu iha sira-nia bairru ne'ebé rezulta nia oan lakon vida. Kona-ba kontinuasaun prosesu justisa ba problema ne'e, nia entrega tomak ba iha polísia. Maske nune'e, nia husu autoridade polísia no tribunál atu prosesa kazu ho justu hodi hetan justisa loloos. Tuir observasaun jornalista Timor Post, prosesu lori sai mate-isin husi Hospital Nasionál Guido Valadares, Dili, ba matebian nia uma hetan akompañamentu husi seguransa husi membru arte marsiais PSHT no Polísia Nasionál Timor-Leste. Reportajen Nobai Magno, Robinson Mandan, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.